mangudur hamu dohot natuatua nami dohot angka hulahula mangudurhon iboto niba si Rita dohot lae niba tu joro ni Tuhan i, manjalo pasupasu parbagason sian naposona i. Jadi ito, na songon i lae, selamat menempuh hidup baru. Sai anggiat ma ho ito parumaen sitiruon di keluarga ni marga Naibaho, jala sitiruon ni angka na dongan sahuta, tarlumobi na denggan nidaon ni di jolo ni Tuhan. Ito, memang torop do hita di parkarejoan. Alai boha ma binani ito, mangido maaf ma hami parjolo, ndang boi rap mangudurhon ito tu gareja alana situasi di parkarejoanta, adong iboto ito sendiri. Alana ito si parjolona. Ito, tung pe songon on parronami, ba maklum ma. Tung na manang kosong tangan pe hami, boha ma binani ito, ba i ma roha sama-sama hita angka pangaranto. Sai anggiat ma ito, songon hata ni umpasa na mandokkon: Tubu laklak ma inna tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ibotongku dohot laengku tubuan boru, ba donganmu ma i saur matua. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Tung na boha pe na pinasahat hami, godang na saotikna tu iboto nami dohot tulang nami, sai godang ma pinasuna.